Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata na laos epistel di Minggu Kantate 20 April 2024 ima na tersurat di Evangelium Matius bidu 15 ayat 8 rodi ayat 20. Hujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Di pasanga pamangan ni bangso odwau alayang gorohana sida Daudu sianau. Jalama gopodo pabahenan nasida pasanga ponau. Ay poda ni jolmado di podahon nasida. Laos dijo manatoropi tujulona didok matu nasida. Tangi jala para teati hokamuma. Datung gabe ramun jolma hinorhon ni nabongot sian pamanganna. Naruar sian pamangan naido mangaramuni jolma. Dungi didapoto nakasisian nama ibana nin nama diboto hodo tahe naung tergasip akaparise ubigi hataodeng. Alai nin nama mangalusi sibuk butut do nasa suasuanan naso sinuan ni damang na di banua gicange. Pasobu hamu manasida. Akapartugi nama pitung do nasida manugu nama pitung. Alai molo nalonap manugu nama pitung tergodung do nasida duaca. Dungi nin nasi Petrus ma magdok ibana. Patorang matuhami upa maudeng. Jadi didok Yesus ma tong do peso marroha nang hamu. Dang dia tusi hamu nalahutu butuha do nabongot sian pamangan. Dungi bolong tuhudulan nasoding. Alai akan naruar sian pamangan sian roha doi hehe lausido mangaramuni jolmai. Ai sian roha do hehe aka pikiran na jahat pamunuon pangalakupon harorangon panakoon hatagagap dohot pangicahion aka ido na mangaramuni jolma. Alai dada ramun jolma anggomangan so marburi. Ima hatani Tuhata. Memang dang buai persuadota sipata ubir do perohata turuh ni paradato ni sian pati ni debata manang hata ni debata. Contohna rupani humacik do perohata songon halak batak didok dang beradat daripada dang martu hanate. Molo didok tuhita pardusa duih ninna datar-datar duih tatanggapi. Dak pola pitur muruk kita ala didok songon itu hita. Biasa duita hilala. Alai coba maju didok dang maradat to ninna. Anggoso tadanggur nama dokoni. Opung nape olo do marlea tabahen. Opung mo barang maradat. Daido didok. Ape opung nope nunga ditanoman. Ima jorupa ni contohna. Dak partuhani ninna. Biasa dui dihita. Pardusa dui ninna, biasa dui dihita. Dak per minggu ninna, biasa dui dihita. Alai molo didok, dang marada tininna, dohok bapak na piolo do marlea di bahen. Bapak mudang marada, mamitor ninna do rupanya. Ima posina molo didok dang marada. Jolma na sumarada ton, molo ninna, mamitor hacit do rohata, mabigi. Alai molo didok, dang jolma na porsia ninna, sol bidui. Soal biasa. Songoni manang halak Jahudi dohot akasiboto surat na nidok na dibagasa turpukon. Muruk do nasida molo adong na melanggar adat hajahudioni adat nasidai. Apalagi ma sahatu na melecehkan. Di halak Jahudi perkara cuci tangan lahomangan dakolan sekedar perkara hayasoni. Dakolan sekedar majamoton sianah kasahi rupani daw. Ada doi dinasida.
Jala manang isina mencoba-coba melanggari adong do uhum si jalo onna. Totu uhum na nidok na disi ima uhum adat na pinajongjong ni nasida. Mungkin bisa jadi uhum nai dipabali sian punguan nasida dikucilkan rupani. Dus di songon halak Batak adong do uhum adat di halak Batak. Jala si pata uposi doi di hilala sasahalak sian uhum na asingi. Isarani uhum na sah di negara taon. Contohnya rupani boy doi bana keluar masuk penjara alanina mangulahon kejahatan manang kriminal. Jala ala songoni boy do anggap biasa-biasa saja. Alai jangan coba-coba molo dipapulik ibana sian punguanna, sian margana, sian parsahutaonna alanina melanggar uhum paradatoni. Ai dirajumi doi songo cambuk na macai posisi tutu. Suku-suku nuang dihita na solomodo rohani Jesus mamereng paradaton ni halak Jahudi asa songoni muruk na rupanitu nasida pola didok nasida pangasi molo di bahasa Indonesia didok munafik muka nadi pikiran kotor. Hamu kadongan molo taparrohahon pernyataan ni Jesus di bagasa trupukon sama sekali dang adong taida disi nasuguru hana tu adat istiadat nasidei. Tu adat istiadat ni halak Jahudi. Nagabe persoalan ima, nagabe tumimbo do di bahen adati sian patik ni debata. Ia sui gabe rumikot adati sian ulaun patik. Dohot hatana asing umuluan nasida tu tona ni aka opungna sian tona ni debata. Odo persoalan jala sahatu tikiope hita rupani songon na napuna adati para datoni jok-jok do hita songoni. Idu asa didok Jesus gabe sega patik ni debata di bahe para datum munai. Omma didok Jesus gabe disegai hamudo patik ni debata di bahen adat munai. Firman Allah kamu nyatakan tidak berlaku demi adat istiadatmu sendiri. Kan idu nak didok di ayat ono manang ayat pitwi. Jadi dang adong sugu rohani Jesus tu para datoni. Alai halak na mangulahon adatido na jut-jut tang maboto mamiakon adati dohot patik ni debata. Dungi muse takas do didok Jesus dah. Unang madiripu rohamuna auro mangarupako patiki manang hatan yakapanu rirangipe. Dang roau mangarupakon. Napa jongjok koduau. Walau di hati Indonesia didok melainkan menggenapinya. Ido didok ni Matius 5 ayat 10 pitu. Jadi dah ngadong nanggo sauti rupa ni gabe sugu rohani Jesus dia kapatik do dia kaparadaton. Alai asa unang salama ngatusi do nasida di paradatoni jala unang salama miakon. Jala mangihuto Jesus pangaci manang munafik do halak na mangulawon uhum paradaton hape di lausi manang diswadaho patik ni debata. Sahalinai dang adong niat ni Jesus laho meniadakan uhum adati. Ay nading kadui mulo diulahon hobar turuhut ni paradatoni. Ay adong do nilai-nilai kehidupan nading kadisi. Jadi mulo taparrohakon latar belakang ni hajongjongan yak kaparadatoni memang ido. Ay namanuan na kanading gado sa sitong na ubahid di bahay ni. Di pajongjong laho pauliulihon. Alay persoalan na unang ma puda ni jolma di podahon na sida hape patik ni debata diabaikan. Ayang go adat na binahin ni jolma doi. Alayang go patik ni debata siya debata doi. Lapatan na dang jolma mabahin ni. Hamu kadongan laho patorakko taringot tu na somarburi laho mangan nakin na nidok na di ayat sadai didok Jesus matu nasida poda na macay arga. Datung gabi ramud jolma hinorhon ni nabongo sian pamanganna. Naruar sian pamanganna ido mangaramu ni jolma. Nalahu tubutu hado nabongo sian pamangan. Dungi bolong tuhudulan na soding. Alayak ka naruar sian pamangan sian roha doi hehe. Lausido mangaramuni jolmai. Ay sian roha do hehe kapikiran na jahat, pamunuon, pangalakupon, harorangon, panakoon, hatagagap, dohot pangicahion.
akaido na mga ramuni jolma, alay dada ramu jolma, anggomangan so marburi. Jadi taida ma rupani di pernyataan ni Yesuson yang menajiskan bukan makanan. Alay na haruar sian pamangan ni jolmai, ido na najis, ido na ramun. Hamuak kadongan masalah si panganonon terus do pion perdebatan dihita sahatu tikion. Jala olodo pasual holan alanina margota misalna. Dohot hudulan ni sialang na margota, dohot nasomangal lang na margota pe, buy do gabi perbedaan. Roma rupa ni protokol madok, namangal lang na margota, di bona ni pohon paraan main, madok di bona ni pohon kariti. Naso margota di bona ni sawitan ninna. Holan alani hape nunga takas di do hatan itu hatai naso adong si subakono di si panganon. Di sada Timotius 4 ayat 4 takas do di do. Ay nadinggad do nasa natino panidebata jaladang si subakonon nasa na jinalo mardongan roha mauliati. Di Roma 14 ay 17 ay dada si panganon manang si inumon harajaw ni debata hati gorad do dohot hadameon dohot las ni roha di bagasatod di porbadia. Jadi tabereng masyan akka ayat rupani niya narong lupi akka ayat na asingan non na menegaskan pabua si panganon ni bukan segala-galanya. Dangi mabain gabe suci jolmai daw. Sebaliknya dada ala dipangan gabe ramun daw. Molo huriat HKBP maceta kas di konfesi HKBP dibidu sapulopati imataringot tu si panganon. Jala akka ayat na hudok na kininganido misalnya salah satu rupane nagabe ojakan poda manang doktrin ni huriat taringot tu si panganon ni. Alay molo didok songonia kamang dohot taminang, dada gabe sembaranga kita mangaton si panganon dohot manginum si inumon. Ayarong do suku-suku songonon, atong molo buti boydo hape minum alkohol, inna rupani. Boydo minum tuak. Daksual boy manangdang. Misalnya toy mak nyalanga mak sa tabihamu tetay ninna muse ala toy mak tasohali mak laku ni si pangano do malum ni sahid ninna daksongoni maksudna unang do ala bebas mangato si panganon do manginum si inumon laus gabi rujanon taingot adong do takaran manang ukuran manang porsina do dosis ni si panganon do si inumoni. Jadi sudedo adong rupani aturanna. Daksala minum, jangankan alkohol, minum air putih pe molulubi do sian takaran nai dosis nai. Barakolam mabuk mati bui. Ima, jangankan alkohol. Jala sude bui do gabe ramun manang gabe dak sehat molo dilanggar akka aturan-aturan tarimot tu si. Jala unang pola masih leseng-lesengan nate ala dipangan si panganon ni manang molo so dipangan. Unang pola sahat-sahat tu surgo dibain na mga langgota dak sahat tu surgo unang ninna tangaduk hubungan nitu siya te. Ay di surgo ipi haduan datung disukun na margota. Mga lang na margota dohamu molo na margota tu son naso margota tu san dangadong idok sokoni. Doh jenis ni si panganon na asingi na disukud di si patik ni debatado aka siulahon na dinggan siulahon lomo ni rohani debatatu son naso siulahon lomo ni rohani debatatu san idu dangarong disukud di si dia lakodo panggang na beruon dangarong idok songon dia lakodo na margota dang ninna. Hamuak kadongan, turpuk jami taon, dada nanaing manugiho kita asata pasiding ulaon adat manang paradaton. Daw. Taulahom maparadaton ni, hobar tu aka ruhu nadong disi. Alay unang gabi sudat mangulahon patik ni debata, holan alani na mga raduti paradaton. Mulubuy di bagasan terang Injil masude paradaton ni taulahon manang adat na diapi.
Umarga do pati ni debatasian sudi uhum ada ni hajol mau. Jalan apa dua kon unang magabe akka pangaci hita manusia munafik. Lapatanna akan apa sangap debata alai holan sebatas di pamangan. Hape rohana daudu siat debata. Unang lain di bibir, di mulut, alai lain di hati-hati. Sitong ma pamujiota tu Jehovah. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami, sai pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbuiho katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.